Azul fell-awen, fell-akent daɣenni. Ula d keččina mebruk, tanemmirt i Q5. Ayen i iḍerrun akkagi di Lezzayer, mačči kan d leǧnas i yessewhem neɣ i iḥeyyren, ula d nekkni, xaṭer ɣas akkenni nlul di tmurt-nni, nekker di tmurt-nni, aṭas n tɣawsiwin tikwal ffɣent-aɣ afus neɣ ur tent-nefhim ara. Iwacu? Axaṭer adabu-agi, in ad yeǧǧ akersi, ad yeffeɣ, i wakken i agdud ad yesseddu tamurt-agi akken i ilaq ɣef lsas n tlelli, lḥerma, aqader izerfan n umdan, ama d argaz ama d tameṭṭut, yal wa ad yesɛu amkan-is, yal wa ad yedder, akka i s-qqaren, comme citoyen neɣ citoyenne di tmurt-is, s lḥerma-is, s wayla-is, s nnif-is. Nutni amek i xedmen? Ma ufan ad d-sekren Leqbayel deg wudem n Waɛraben, neɣ Aɛraben deg wudem n Leqbayel, neɣ ad d-sekren les démocrates, ugad yekkaten ɣef tugdut, deg wudem n les islamistes. Yal wa iḥetteb iman-is, iḥemmel-it udabu. Ladɣa ma d-nettmeslay akka ɣef igad-agi yextaren ddin i wakken ad ṭṭfen akersi. Wigad-agi, yella kra n lweqt akken i ḥesben belli iḥemmel-iten udabu. Ukan i ten-iḥemmel udabu, tali mi rebḥen akken i lvuṭ, ad ten-iǧǧ ad ṭṭfen akersi. Lameɛna, bac akken ad ten-id-yawi s idisan-is, yefka-yasen likul, yefka-yasen aɣerbaz, yefka-yasen kra n tamiwin akkenni, kra n les APC, kra imukan akkenni, bac akkenni ad sxuxden allaɣ n wegdud. Ladɣa adabu ur sɛiḍ wi iḥemmel. Ur iḥemmel agdud, ur iḥemmel les islamistes, ur iḥemmel les démocrates, ur iḥemmel tilawin, ur iḥemmel irgazen, ur iḥemmel ilmeẓyen, ur iḥemmel tamurt. Iḥemmel idrimen, iḥemmel akersi. Yeɛni tagi, yeɛni cukkeɣ ayen i d-yettenkaren akka di Lezzayer acḥal ayagi tura si février-nni iɛeddan, cukkeɣ agdud azzayri, dans sa diversité, yefhem d akkenni i wakken ad tbeddel tikli di tmurt, ad ibeddel wudem n tmurt, ilaq ad iḥemmel iman-is. Agdud ilaq ad iḥemmel iman-is, bac kan ad iḥemmel iman-is, ilaq ad yeddukel i wakken ad yessifeg wigad-agi i yeṭṭfen akersi. Tigi yeɛni d tamuɣli-inu, axaṭer simi ara nettaẓ ar zdat, ulac d acu n txazabit ur yessexdem ara udabu-agi i wakken ad yebḍu imdanen. Tamsalt taneggarut, tamsalt-agi n Alger, yiwen ur ikeččem ara ɣer Lezzayer, ur ikeččem ara ɣer Lezzayer tamanaɣt, am akken la capitale mačči d tamurt-nneɣ, mačči nneɣ, mačči d akal-nneɣ. Yeɛni, annect-agi yewɛer lḥal, yeɛni nekk tagi, yeɛni, daɣen d tamuɣli-inu. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ aṭas ussan-agi ara ttmeslayen aṭas ɣef temsalt-agi n la capitale, as-yeqqar ur d-keččmen ara wiyaḍ ɣer la capitale. Nekkini lliɣ di Lezzayer le 5 juillet, ur ttaǧǧan ara yakk Leqbayel ad kecmen ɣer la capitale. Leqbayel zemren ad kecmen, ad ruḥen lexmis neɣ larebɛa, neɣ ad, ur ẓriɣ ara, kul yiwen amek. Ilaq ad ẓren yimdanen belli acḥal ay seg wasmi i yebda lḥirak, les vendredis, ulac le transport vers l'est. Ama d les bus, ama d timacinin, les trains, ama. Yeɛni tagi mačči d tajdiṭ. Mais à chaque fois, yal tikkelt ad ruḥen ad d-snulfun taxazabit nniḍen neɣ tikerkas nniḍen, agdud yetteffeɣ-d d'une façon extraordinaire, yeɛni c'est admirable, yeɛni akka i s-qqaren s trumit, chapeau bas. Agdud azzayri, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d tilawin, ama d irgazen, ama d arrac imecṭaḥ, ama d tiwaculin, ama d les jeunes irkelli, ffɣen-d irkelli s yiwen wawal, s yiwet n tiɣri. Berra i lɛiṣaba, dégage. Yeɛni akken i s-qqaren, akken i yebɣu ɣezzif yiḍ, leqrar-is ad yali wass, neɣ ala? Ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Yeɛni tidet, ɣas ad tɛeṭṭel, akken tɛeṭṭel, yiwwas ad d-tuɣal s abrid, ad d-tban. D acu ɣ-iḥerqen tura d leǧnas-agi i ten-yettɛawanen. Leǧnas-agi i yettɛawanen la mafia-agi n Lezzayer. Xaṭer la mafia-nni n Lezzayer nezmer-as. Mais ur s-nezmir ara ma d agla leǧnas-agi mazal-iten ad ten-ttɛawanen. Nekkni leǧnas-agi, ur nhedder ara ɣef les gouvernements neɣ les pouvoirs n tmura-agi, ama Marikan, Fransa neɣ wiyaḍ, les Anglais. Ilaq nekkni s wegdud azzayri, ilaq ad nceggeɛ tiɣri i yegduden n tmura-agi. Ama d agdud n Marikan, ama d agdud n Fransa, igduden n tmura-agi, axaṭer si zik ttilin tlawin, ttilin yergazen iṣeḥḥan di tmura-agi, yekkaten ɣef tlelli n umdan, yekkaten ɣef izerfan n umdan, yekkaten ɣef izerfan n yegduden di yal tama n ddunit. Nekkni tura cukkeɣ lḥirak, neɣ tanekra-agi i d-yettilin akka tura di Lezzayer, neɣ tagrawla n ugdud azzayri tura, ilaq ad tceggeɛ tiɣri i yegduden-agi. Yal agdud ilaq ad s-nsiweḍ tiɣri-nneɣ bac akken ad fehmen belli agdud azzayri yeɛya, agdud azzayri yebɣa tilelli-ines, yessufeɣ Fransa, lameɛna mazal ur yessufeɣ ara lbaṭel, ur yessufeɣ ara adabu, ur yessufeɣ ara la dictature. Wigad i s-yukren tagrawla, ilaq ad ten-yessufeɣ. Igduden-agi cukkeɣ ukan ad ẓren, ad fehmen tagnit akken i ilaq, cukkeɣ ad ilin ɣer s idisan n wegdud-nneɣ, mačči ɣer s idisan n la mafia. Tanemmirt-nwen.